Kilka przykładów w Esperanto. Pluvas. Neĝas. Suno brilas. Damne. Mi estas laca. Mi ĝojas. Vi estas bela. Saluton. Ĝis. Dankon. Ne dankinde. Bonan apetiton. Mi amas vin. Kioma horo estas? Mi nomiĝas. Kio okazas? Kiel vi fartas? Bonege. Czy łatwo było ci się nauczyć Esperanta? La lingua por mi ŝajnis tre facila kaj rezultiĝis ankaŭ tia. Jes, estis por mi sufiĉe facile. Ŝajnis al mi iom malfacile. Mi sukcese lernis Esperanton dum 6 semajnoj kaj do skribis letereton al la Esperanta asocio en Oslo. Mi jam ekis bone min esprimi post 2 monatoj. Mi post 4 aŭ 5 monatoj mi jam parolis voĉe pri preskaŭ ĉiuj temoj. Mi pensas, ke mi entute dediĉis 6 semajnojn por lerni ĝin, sed faris longajn paŭzojn inter tiuj semajnoj. La gramatiko estis simpla, sed ĉiukaze vortojn devus pakerigi en la cerbo, do tiu parto estas depende de la tempo. Estas simpla, sed estas kiel aliaj lingvoj oni devas vere studi. La komenca klopodo ĉiam necesas por lingva lernado, tial do ni devas ignori la komencan parton. Mi lernis tre bazajn regulojn kaj poste jes vi lernas novajn vortojn. Mi aĉetis vortaron kaj pli malpli memstare lernis per la interreto. Per interreta kurso mi sufiĉe bone ekregis la lingvon kaj komencis uzi ĝin en internaciaj renkontiĝoj. Ni azianoj ankaŭ povas libere uzi la lingvon. Male, do la anglan, la francan, tute malfacile. Do multe mi lernas kaj parolas nur iomete. Mi ĉiam rekomendas al miaj lernantoj, ke ili ne timu uzi la eraroj. Estas parto de la lernado kaj tiu, kiu ne eraras, ne lernas. Esperanta można nauczyć się na wiele sposobów. Jeśli w Twoim mieście działa klub esperancki, możesz wziąć udział w kursie stacjonarnym. Ponadto istnieją dobre podręczniki w wielu językach, z których można uczyć się esperanta w grupie albo samemu. Ci, którzy mają dostęp do internetu, znajdą tam wiele narzędzi do nauki esperanta. Curso de Esperanto to bezpłatny program multimedialny do samodzielnej nauki z 12 lekcjami oraz ćwiczeniami wymowy i słuchania. Program można ściągnąć z adresu www.ikurso.net. Lernu to bardzo popularny portal do nauki Esperanta i poznawania innych uczących się. Można tu znaleźć różnorodne kursy i materiały do nauki na różnych poziomach. Jest tu również wielojęzyczne forum dyskusyjne, czat, wirtualna klasa i wiele więcej. Wszystko zupełnie za darmo. Zajrzyj na www.lernu.net. Czy Esperanto jest ci przydatne? Yes, grande ga yes, simple yes. Ekzemple nun, mi ne parolas la portugalan, mi pensas ke ankaŭ vi ne parolas la hispanan kaj ni povas paroli. Ke la afero funkcias, ke tiu afero de lingvo internacia ne estas iu frenezaĵo aŭ iu afero kiu ne ekzistas. Fakte estas konkreta afero. Ni organizas aranĝojn por venigi esperantistojn al nia lando. Mi ne volus maltrafi nun ke mi scias ke tio ekzistas.
tiu mondo. Sen Esperanto mia vivo estus multe pli malriĉa, multe pli malbona kaj multe pli enua. Do estas tre interese alveni al Esperanto evento kaj renkonti fremdulojn kvazaŭ ili estus malnovaj konatoj. Estas io tre videbla inter la esperantistoj. Eĉ se vi ne konas la homon, estas io en la okuloj kiun oni ne povas klarigi. Pere de Esperanto fakte mi multon gainis. Dank' al Esperanto iam mi ekkonis homojn kiuj mi ne povus renkonti sen Esperanto kaj tio fakte influis mian tutan vivon. De fakte kelkaj de miaj plej maljunaj amikoj aŭ de tiuj amikoj kun kiuj mi konis plej longe fakte mi konas estas en Esperanto-mondo. Tre valora afero. Ne estas nur internacia lingvo, sed estas ideo pri kunlaboro kaj bona interkomprenigo inter homoj. Esperanto ĉiam akompanas nin en la vivo de nia familio. Mi estas denaska esperantisto, ĉar mia patrino estas polino kaj mia patro estis dano kaj ili renkontiĝis en Esperanto-kongreso. Esperanto estas por mi tuta vivo ĝis nun, ne? Do mi estas rezulto de Esperanto. Kaj oni nur scias, funkcias Esperanto, jes, jes! Nauka nowego języka jest zawsze wyzwaniem. Tak samo jest w przypadku Esperanta, choć jest ono oczywiście o wiele łatwiejsze niż języki narodowe. Również ci, którym nigdy nie udało się opanować języka obcego, mogą nauczyć się Esperanta. Jeśli chce się płynnie i bezbłędnie mówić w Esperanto, trzeba się pilnie uczyć i dużo ćwiczyć. Jednak jeśli zechcesz poświęcić od kilku miesięcy do kilku lat, osiągniesz sukces i będziesz mógł cieszyć się międzynarodowym językiem Esperanto na wiele sposobów. Jeśli postanowiłeś nauczyć się Esperanta, gratulujemy Ci i życzymy miłej nauki.